tagpang iti tangatan. Inapalabas, kastaunay ti busor ni Billy iti panangkabil kankwanan ni Don Braulio. Imbaga daytoy ti kinawan ti utang na anaimbag anakam ni Don Braulio. Tano saan agapokin ni Billy? Natay ko man ti Don. Nagkatawa lang ni Jaime iti dayta anaibaga ni Billy. Iti dayta met lang agundaway. Nasakit tinagam ti Don. Gapo iti nabasa ng artikulo iti pagiwara nga iso ti punpuntiryan ti nagsurat. Imbilimet ni General Marasigan ti panaglaylo paylayang ni Bong amang patay when numang riribok iti biyag ti Don. Gapo takabarbaraan paylayang ti isyo ti pinaltugan anapasamak iti kalabas. Iti sentro ti Ili. Pinaliiw da Jaime ken Billy ti nasao a reporter iti pagiwarnak. Panggap da daytoy abot-bot ngen. Iti sa Balya Bangir, kabayatan ti pannagnada Miguel Cantoro nga agturong iti balayda. Nakita ni Miguel nga dadwa lalaki nga agpalpaliiw iti balayda. Dagos ang naglamang daytoy iti kasapngatan. Itagagayem, tengganyo ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Agtalinagid kalahan dito'y naglamangam, Toro. Anya ti aramidam gayam? Patayak dagiti awanan pain. Asa anak nga agaramat iti paltog. Anya? Saklakid iti puntiryada. Saan nga tangag tatakaw dagita gayam? Saan gayam? Sa bali ti langada. Langada ti pumatay. Kita yung timay sa nagturang iti tawa. Nakaigam iti paltog. Bundaway kung dahito yung masidag kadakwada. Naging nadayoda. Timay sa nagturong iti likodan ti balay. Gayam. Timot may sa at dalaang iti sango ti balay. Toro, uray anyat mapaspasamak. Agtalinaid ka lang dito'y naglimanan. Tirit-tirak titingat ti awanan pain. Iton. Ilamang ko ti bangkay na itinasig nga't apas at ti aglawlaw. Kalpasan na. Isarunok ti kadwana. Diyan ni Miguel. Ang inayad nga umasidag. Iti ayan ti lalaki nga palpaliin iti sango ti balay. Diyan. Tiniritir nan ti tangad ti lalaki. Saanan anak ako tibay? Ito lang ang makakita iti kastoy ang pasamak. Naglaing ni Miguel. Umasidagan ko ano. Okay gayam. Adda ka di pare ko. Toro, soldado dagiti napatay ko. Anya? Nakakwintas da iti dogtag. Kita. Talaga pumatay dagitoy. Sana naka-safety lock dagiti igamda. Kaya't nasawan. Day talang mangkalbit iti gatilyo ti aramiden da. No nakita dan ti target da. Anya? Gayam. Nagunit ti cellphone ti maysa. Adda umawawag. Alaag ti cellphone na. Asino nga tati umawawag ken kuana. Aday ta. Naguni manen. Ni General Marasigan ti umawawag. Anya? Ti awanan bain a general. Imbaw na lakit di dagitoy amang patay kanyak. Sumbatam ka di, gayam? Saan, Tora?
Nagsardangan nga umawawag kayam. Alaak daytoy a cellphone. May sa daytoy nga ebidensya kontra kini General Marasigan. Kumusta nga tan dagiti binaon kong agpaliiw ken mangpatay kini Miguel. Nagbaligid ang atan, tadi dapayan sungbatan ti awag ko kadakwaday di rabi. Nag-texten ti may sa kadakwada. Apaya kasto iti bagbaga na iti text. No mangibaon ka iti mangpatay kanya. Siguraduam laeng akabalandak apatayan. Anya ti kayat asawan na ito'y. Ni Miguel tinag-text kanyak. Kat natayan dagiti dua soldado nga imbaon ko. Punyata, sana mabalinti kastoy. Isumit lagayam, asana sungsungbatan dagiti soldado ti awag ko idirabi. Tanatay dagayaman. Nag-text manen, gawanan bayin. General Marasigan. Agita tan tumadlaeng. Sakit din tibut-but nganda ito yatao. Urayek dayta ka nito, Miguel. Awagak langan di cellphone ngadakan mukwana ita. Oh, gayam. Kita ni umawawag ni General Marasigan. Jak kaya ta sungbatan. Duwala ang tinib batak abalikas ken kuana iti text. Ida po kan ti cellphone. Gayam. Dagiti bangkay ti dua soldado ang napatay mo. Anya ngay taramidan ta kadakwada. Dumngag ka. Ibagak na niya taramidan ta kadagiti bangkay. Toro. Boss, dua kadagiti soldadong tinaiwalang ti bangkay na. Kat iti pa'y asidag ti main gate ti headquarters ti nakaibilingan da. Talaga karkaritan na, beche nga ayok. Apay, boss. Adda ka di amom iti pan nakapapatay dagiti soldado? Ti ayok a Miguel. Nagtured, anang iwalang kadagiti bangkay ti soldado. Dito'y asideg, ti main gate, ti headquarters. Anya ti kayat mo asawan, boss? Sana dito'y ti pagsaritaan ta, Bong. Sumurot ka kanya kay ti opisina. Napateg, ti pagsaritaan ta. Makaamon dagiti investigador, iti na ito'y anapasama. Kastagayan, boss? Wen, Bong. Namnamaag ngagbaligi dagiti soldado amang patay kini Miguel. Ngam isu damat tinapatay ni Miguel. Boss, sakla ko man tinang likidar iti dayja tao. Dumteng tulat taday taka nito, Bong. Timing laeng. Nasken, asaan ka nga kamali? Boss, naobserbarak itay ti dua bangkay. Agpadpadadangawan ti sugat na. Ngam limitam ti tangad da. Kaya't nasawan, silent killing ti inaramid ni Miguel. Agpaiso day ta. At ligature marks ititenghed da. Natay dagiti soldado, babaen iti panang tiritir ni Miguel,
kadagiti tengda. Awan makita a defense wound iti ima dagiti biktima. Tapno makuna-kuma alimabanda kini Miguel. Boss, kaawatan niya rod. Asaanan ang nakalaban pa'y. Wenno nakabalos dagiti biktima. Husto ka. Nalinis ti trabaho dayjay nga awanan bain. Boss, Amok tulatan ti rumwar a resulta ti medico legal wenno autopsy dagiti bangkay. Natayda. Babaan iti tilted neck. Miguel, maasyanak kadagiti bangkay nga imbulang tay ti asidag ti main gate ti headquarters dagiti soldado. Sana rumbang akasyan dagiti tawa mamapatay. Daytoy ti tandaan ng Tora. Data tinatay, no jak inaramid ti kasjay. Gayam. Data, wano saklaing ti patayin dagiti awanan bain. Isuad di mo kaasyan dagiti tawa mamapatay. Narasilaing ti biag gayam. Miguel. No kayat mo pa'y ti agbiag dito'y rabaw ti daga. Ipamuspusam adida ka maunaan dagiti managdakdakas a tao. Dayta kumatikanayon alaglagipam, Toro. Oh, apingay akas to'y tiriknak. Arabilin, jakmet lang makaturugan. Oh, pampanunutek latan ti lang nga dagiti bangkay ti soldado nga imbulang ni. Saan lang nga dayta? Saan ang maiwak si iti isip ko? No kasano a pinatay ni Miguel dagiti dua soldado? Oh, nagpigsa titibayo ti barukong ko. Damok ngamin ti makakita iti kasyay. Toro, Oh, anya pa'y lang ter aramidam dito'y salas. Rabin, gayam. apay akas ta tilangan. Langam ti madandanagan. Pudnot ako ng gayam. Pampanunutek ngamin tinapasamak. Diyak pa yan makapangpangan. Gagangay ti marikrignam. Mawatan ka. Gaputa damom ti makakita. Wano makaimatang iti kasya klase ti pasamak. Gayam. Anya ngay taramidak. Tapno malipatak tinakitak. Iti ka man. Di mo malipatan tinay matangam. Tirumbang aramidam. Patib karem ti pakinakam mo. Huh. Dayta ti sorsorwam. Tapno agbalin ka naturad. Tati paggad. At dala ang iti aglawlaw. Isu anas ken tinaan anay apanaganad. Gayam. boss, anya nga tanong ibagam ka dagiti pulis ang nag-imbestigar. Nga da suspect mo iti pan nakatay dagiti soldado. Saan? Siyak, ti madadail no aramidak dayta. Anya ti kayto asawen, boss. Nalipatam ka din timbagakan ka. Analinis ti trabaho dayja, Miguel. Ah, boss. Adda ken kwa na ti maysa nga ebidensya. Kontra kanyak. No ibutak-tak ko ani Miguel, tinang patay kadagiti dua soldado. Ha? Anya ditang ebidensya, boss. Adda ken kwa na ti cellphone, ti maysa kadagiti napatay na soldado. Anya? Mabalin nga aramaten ni Miguel dayjay nga ebidensya kontra kanyak. Nakurang pa iti ammom. May panggep kadagiti kakastabang banag. Boss. Kayat asawon dayta. Di mo pa'y mabalin asangwen dayjay a Miguel. Anya? Babaan iti panaritam. Nakurang kapay iti padas. Wenno kababalin. Tapno maprotekta
taram ti bagim, wenno ti biag mo. Tati kayat mo asangwan, ket makunkuna a highly trained itiranghet. Sana basta tignay ni Miguel, nusan asigurado ti amin. Uteg, tured, diskarte, ken aminen awagas ti pannakiranget, ket adda ken kuana. Kabisado kon ti galadday jay, nga awanan bain. Boss, jak kayat ang matagibasit ti kabailak. Iso akayat ko akaritan day di tao. Nagsango kami ni tinaminsan. Anya ti kayat mo asawan, nagsango kayo ni tinaminsan? Ididinukot ko ni Althea. Nasurutan day di ang Miguel. Dinangipaknyak ken ni Althea. Anya? Apaya di mo imbagbaga kanyak day ta? Bukod ko lang akapanunutan ti inaramid ko, boss. Talagang ngamin akayat ko idi nga ikutan ni Althea. Kayat mo ka di asawan? Aday jay a Miguel tinangpaltugken ka? Idi na palabas a bulan? Boss. Sigun iti salaysay mo. Nakasango mo ni Miguel iti naminsan. Iswapat check. Ni Miguel tinaka-enkwentrom. Wen, isong agpaiso, boss. Makitam? Ita, kayat mo asang wen, tidandanin ang pataykan ka? Boss, di mo pa inapadas ti pudpud no akabailak. Natsyambaan na klang da dyan, Miguel. Ibagbagakon kan ka, Bong. Sana tsamba day jay. No di kat talaga nga inaramid na. Sharpshooter ni Miguel. Agyaman ka pa'y kidi, ta nakalisi ka, idi pinaltugan na ka. Tano saan? May sakaitan arurog. Ano niya? Tapno mamamum anaimbag ti kinatao na. Ibagakken ka, ti kinasya sino na. Anya, boss? Idi aktibo pa lang iti serbisyo. Kas may sa Marines, iti Armed Forces of the Philippines. Adwa pamadayaw, manipod iti gobyerno, tinaawat na. May saditan, ti Medal of Honor. Anya? Ti kayat asawan da ita. Kabalan na nga ibwis ti biyag na, kadag iti kabusor ti gobyerno. Itinagan, ti sinapataan na a propesyon. Huh? Idi adda napasamak a counter-action dagiti militar kontra kadagiti rebelde. Ni Miguel tinangida ulo kadagiti Marines tapno masakop ti lugar a nagkampuan dagiti rebelde. Ket nagbalig iti grupo ni Miguel iti daytagon daway. Kastagayam. Adumet dagiti rebelde a natiliw. Ket ti dadduma. Nag-apply da para iti amnestia iti gobyerno. Tapno may kanda iti waya-waya ken pagbiyagan ket mga barwanan damanen. Ni Miguel tinagbalin arangtay tapno mga barwanan dagiti sigod akabusor ti gobyerno. Oh, Miguel, duamot a pistola ti daldalusan. Wentora, maminsan wenno mamidwa iti may saabulan a malukatan. Ken madalusan ti paltog. Kasta ka di? Wen gayem, iti kasta.
Accurate lat ti panagpaltog. Gayam. Anda ko may bagakan ka. Anya dayta? Ikanak man mat iti paltog mo. Anya? Imbagla ang matasalaknib ko iti kabusura. Toro, sana kaskari na ti agigam iti paltog. Nasken ngagsanay ka. Ken addaan kay tinalimbong a kapanunutan. Peligro ti itden ti paltog. No di mo ammo nga usaren. Ganyam. Kung amin, adda kayat ko apatayon. Anya? Asino ti kayat apatayon ni Toro? Gagayem, ti uliway na denggem, ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang, iti tangatang! Tepang, iti tangatang! Tinapalabas, naparmek ni Miguel dagiti dua soldado a binaon ni General Marasigan amang patay kan kuana. Iti daytamot lang agundaway, umawawag ni General Marasigan kadagiti tao na, ngam awanan ti sumungsungbat. Iti sana nagbayag, nag-text ni Miguel iti numero ti cellphone ni General Marasigan. Kastaw na iti daw ti General, no apay nga dakin ni Miguel ti maysa kadagiti cellphone ti binaon na soldado. Kabigatan na, naalarma dagiti pulis, gapo iti nakita da bangkay iti asideg ti headquarters dagiti soldado. Kunamet ni Bong nga ibagalangan ni General Marasigan ti amuna maipanggap iti pan nakapapatay dagiti dua soldado na. Ngem san atinungpal ni General Marasigan ti singasing ni Bong. Tamangan no iso ti madaksan, no ibutaktak na no asino ti suspect. Imbagapay ni General Marasigan ti kinasya sino ni Miguel ken ni Bong, tapno mamuan na anaimbag ni Miguel. Iti sabali a bangir, daldalusan ni Miguel ti paltog na, idi masidagken kuana ni Toro. Itagagayem, denggenyo ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang, iti tangatang! Gayam. Adda ko may bagakan ka. Anya dayta? Ikanak man mat iti paltog mo. Anya? Imbagla ang asalaknib kumat ang iti kabusor. Toro, sana kaskari na ti agigam iti paltog. Nasken ngagsanay ka. Ken addaan ka itinalimbong a kapanunutan. Peligro ti itden ti paltog. No di mo ammo nga usaren. Kuang amin gayam. Adda kayat ko apatayon. Anya? Asino ti kayat mo apatayan? Siyempre, ni General Marasigan. Tano di mo na unaan dagiti imbaon na amang pataykan ka. Nalabit nga awanan ti best friend ko. Diyak kaya't amatay ka gayam. Pagkalmaam lang ti isip mo. Di ka unerpong to. Gayam, kaya't kumot ti agsursuro a pumaltog. Di ka madanagan kaya. Isuro kan sanayan kang agigam iti paltog. Toro, dito itinapintas a lugar. Apag sanayan a pumaltog. Adayo iti kabalbalayan. Sana basta mangag ti kanalbuong ti paltog. Sige gayam, nakasagana akong ngagsanay. Pagkalmaam lang ti Rignam. Ganasken ti panangintonar mo iti aramidam. Wan gayam. Ato iti igam. Dahito iti insaganak para iti panagsanay mo. Kompleto ti bala dayta. Anya aklase dayto ang paltog, Miguel. Kalibre 45. Ngam ti aramatem abala. Kat para lang iti target shooting. Kasta ka di gayam. Wentoro. Ti kayta sa dayta.
Agaramat ka iti refill abala. Gayam, manungay abala ti linaon ti magasin. 8 rounds. Plus may sa iti chamber. 8 ti adda iti magasin. May samat iti chamber. Ayos! Sige. Nyangay gayam, mangrugiak ka din ang pumaltog. Mabitlaeng. Ah? Isaganak pa dagiti maaramat alata para iti target shooting. Mabitlaeng. Nasken ati front ken rear sight ket nakabatog iti target. Ti target alata ket adda iti 12 o'clock angle. Nawatam kadi. Wan gayam. 32 meters distance. Manipod iti base position. Asidig lang data. Para iti damo na lang ti agsanay. Proper standing. Ken timing iti panagpaltog tinasken nga ramidam. San gayam basta-basta ti pumaltog gayam? Wan gayam. Basic gun shooting ti isurukin ka. Tandaan na mami ngay bagak. Tapno daras ang masursurom ti pumaltog. Kalpasan da ito yung panagsanay mo. Agaramidak iti obstacle course. Tapno masurom pa'y dagiti basic training dagiti soldado. Agyaman ak gayam. Talaga ang magagaran ako nagsanay. Di ka madanagan gayam. Si dadaanak ang mangisurukin ka. Tapno masalak nibam ti bagim iti piligro. Ngay paay dagiti kabusor. Okay. Mabalintan ti mangrugi. Rimuaran ti kotse ni Altaya. Baybayak iti kayat nangaramidan. Nga magtalina idlata nga obserbarak. Gapo iti sabali amadmadlaw ko kenkwana. Inaglukatan ti siled day di Aurora. Kaya't ko akitaan dagiti agkakabilag nga armas ko ijay. Napili lang dagiti ingkabil kong armas iti siled. Ngam, tay paggugustok apaltrog ti luar ko. Aramatak day jay. Tapno maprotektarak ti bagik. Iti kanitungad damanen agpangta. Iti biyag ko. Ganyam. Yak napuntaan dagiti lataan na ipatakder. Talaga kasta gayam. Talo pa lang tinayputok mo. Ulitan pa iti pumaltog. Basta laglagi pang dagiti imbagaken ka itay. Sige gayam. Yahoo! Napunta ak tilata gayam. Kablawan ka gayam. Maragsa ka na. Nalaka ka lang nga masuruan. Siyempre di mngagak namin ka gayam. Naglaing ka trainer ko. Pili! Anya ka no ti aramidon ta dito mansyon? Basta guray ta lang no anya ti pangibaunan kanata ni Don Braulio. Ay, masiguran ako dito mansyon, my friend. Kay ko iti baro ahay daw tayo. Agulimag ka man, Jaime. Siyak ti masikuran kan ka. Madanong ko ta sa ungom laglag. Relax. Pagpupudutan nakmanan. Awan mo tidakas nga raramida ka. Ibagbagak lang met no anya tinapanunot ko. Sumardeng ka man? Naimimbag pa iti baro ahay daw. Marami ko ti kayat ko. Mabalinak lat nga agaramat ti sabaw. Anyam! Anay ko. Unay kamutan, my friend. Ay, nagsakitin tayo. Tel-tel ko itararamidam. Ay, papispisan nakmatla ka na yunan. Labid ka talaga. Laklakayan ka, tarabitab. Nagsakit. Ay, Billy. Dagdigdigo si ti swimming pool. Wow! Nialteya taglang langoy, Jaime. Ay, nagtagtagay na pa ka, day.
Italay nga makakita iti kasta lang ah. Wow! Nakabiting sot. Ay, nagpudaway. Uy, Jaime! Di ka unay agpadlaw, takit kitaan na kami Altea. Ay, cellphone ko. Isa gana. Ada nga aming kamera na kat. Ah, Piturak man ni Altea nga aglang iti swimming pool. Ma'am Althea. Althea, litiin mo, Ma'am Althea. Agyaman nana. Ay, ma'am, ibagamlaang ano adapay ka sa pulam. Tayog ko adagaws. Awanan, Nana Rosalia. Diyak pa inipos ti Diyos. Idisok pa lang dito la meseta iti abay ti swimming pool. Ay, sige, ma'am. Kaya't ko ti marelax, Nana Rosalia. Nabayag ka sa anak langoy iti swimming pool. Ay na, Ma'am Althea. Nagpintas ka. Agminarti kinapintas mo iti suot mo abating saot. Ha? Apay, Nana? Ma'am, alaang ti batrob ta isuot mo adagaws. Ha? Kumitkita kan kadahay may kan bilay. Anya? gas kinadya bakit Rosalia? Nasiputan na ta kumit kita gani Altea. Saan na ba ni Billy? Naalaki tiladawan ni Althea. Oh, kita miti cellphone ko na eh. Saan aday ta tika sa pulak, Jaime? Anya nga ron nga eh. Ni Altea mismo tika sa pulak. Ha? Nabayagan na kursunadak day ta, babae. Nakita mo ti sukog ti pamagina. Materiales puertes ako nada. Saan ka di kursunadang pa di babae iti restaurant ni Ma'am Althea? Diyan ngayag na ganiti Nana. Uwan. Kursunadak mo day di babae. Di akong makikita pa eh. Nalabit anagikatan iti trabaho na. Billy! Jaime! Umay kayo! Uwan boss! Umayan! Ala, mapantan iti ayan ni boss. Saan ka di ngay bagakmatan ka na kayo? Adi kay agimat iti paltog no agda kayo diti unag ti mansyon. Nalipatan mi, boss. Dispensar. Sorry, boss. Imbaga kung timba kagapon no apay adak kayak nga gimat kayo iti igam dito'y mansyon. Boss. Diyak kayak nga gatap kanyak ni Althea. Nga mangan no damadi nga aramidag. Ado pa iti planok nga aramidan. Ket kasapulak ni Althea. Boss. Diyak kayak ngumadayo. Wenno panawan nagtiputot day di Don Ramon agayem ko. Wen gayam, iso pinayaban kayo dito mansyon. Tada napatay apapanan tayo itamat lang. Sa dino, boss? Itinalawa adaga day di Don Ramon. Kan Doña Sabel. Boss, nabayag ka panawon adita imay dito ang lugar, ha? Wen nga ron, Billy. Naraber pa yan dagiti nagtubo aruot idaglawlaw. Nalawa da ito'y adaga, boss. Anya ka diti aramiden tayo dito, eh. Patak derag da ito iti pasdak. Wenno nalawa a resort. Angan, boss. Kasanon tang iti sumagmamano ababalay dito, eh. Billy, saan aparikot da ita? Nalakalang ti solusyon na dayta. Papanawan nida. Ha? Kung kalmay sa kadagitagindag, may kan iti kwarta. Katukan, ti papanaw dan iti daytoy a lugar. Boss. Nabayagan na nakadapat ng iti babalay da ditoy. Yung panawanan, tapno panawan dan daytoy a lugar. Gapota iti kabiitan a panawan. May patakdar ditoy. Tinalawa
a resort. Anya man ang tikit kitaan dita cellphone mo, Jaime? Ha? Siyempre, iladawan ni Altea. Anya? Isungarod na saan ako nasimurot kada kayo kini Don Braulio iti aglawlaw ti dagana. Tama kumikumak dito'y unag ti kutse. Tanya ko mati aramidam dito, ha? Sige mat, Billy. Sabali madahan ti pampanunutam. Nagrugit, tilinaon na. Siyempre, kitkitag lang ti langan ni Altea iti cellphone ko. Ala, pagandara mo ti kotse. Sumunga din ni boss. Apay ngamin na di kay nagidan nga, may diti kutse. Kinasarita na pa yung ngamin di pang lakayan iti dito a lugar. Ala, idulin mo dahi ta cellphone mo. Ket pagandara mo ti kotse. Tara, Sam! Anya nga iti aramidon tayo di sintro tili, my friend. Sukunan ta di gayem ni Don Braulio a falsifikador. Nyay nalay nga garamig kadagiti peke a papapiles. Wen, ado nga minti kayat ni boss nga ipaaramid kan ko ana. Ha? Apay nga may nga da iparamid ni boss ken ko na. Dagiti nga rod papapeles ti ipaaramid ni boss. Apay nga rod. Magtanggan! Anay! Ay! Apay manay! Di naklamlam niyo nga Jaime. Ah, Ulit-ulitem lang ti saludsod mo. limabagan. Sumurumanan ti kinaawan panunot mo, Jaski ka! Sakitan. Oh! Kasi dagtan ni ti sentro ti ilay. Isurong nga rod kanyak na yung ti pwesto di falsifikador. Ala, isik ko may timakan naman. Ditoy! Wen! Ibagak tulatan no isardeng mo. Nagado a papel ti imat ni Ninong anak turong iti silid na. Innala na dagiti papel iti silid day di Doña Aurora. Ma'am Altea, Nana Rosalia, nakaluto akaw iti pangaltaw. Umay ka mga naun. mabait lang nana. Apay, ma'am. Nagado a papel ti imat ni Ninong anak gapo iti silid day di Doña Aurora. Ha? Anya nga ta dagi chaya papel. Nalabit a dokumentaw, ma'am. Ay, kasta ka di nana? Wen, ma'am. Iti sila day dito niya Aurora. Di ayan dagiti napapatag a dokumentuda. At dala siguro kaya't akitaan ni Ninong Mau kadagiti nakitam apapapayl. Iso nga inruar na. Ala, umay kakit din, ma'am. Nakasaganan dagiti taraw. Billy! Saan perim remor di gayem ni boss a falsifikador iti opisina na? Wen Jaime. Napataglakit di ti pagsarsaritaan ta. Billy! At dati jak maawatan. Apay nga kasapulan pa lang ni Don Braulio iti falsifikador. Di ka nagdamag pa'y Jaime. Amangan no pakadaksampay dahi ta sa ludsod mo kanyak. Anya? Agdamagaklaan pakadaksak pa'y. Ay, unay matanday ta. Basta ka umum dahi tangiwat mo. Di mo amo ti mapaspasamak. No adda dito ti falsifikador. Adda karkar na ang mapaspasamak. Anya akarkar na ti kayat asawan ni Billy. Gagayem. Ti uliway na dinggan ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tapang iti talatang. Insurat para iti radyo ni Sagani Yanong Bolyeser. Iti direksyon kan musika Jonar Jun Repotazo. May sapay asagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga estasyon. Tapang iti talatang.